How do you say dad in Spanish? The word dad in Spanish is papá. Papá. Mi papá es muy simpático. Mi papá es muy simpático. My dad is very nice. ¿Dónde está tu papá? ¿Dónde está tu papá? Where is your dad? Papá is the everyday word for dad, but the more formal word is padre. Padre. Most people say papá in conversation though. Voy al parque con mi papá. Voy al parque con mi papá. I'm going to the park with my dad. Papá cocina muy bien. Papá cocina muy bien. Dad cooks very well. Él es un buen papá. Él es un buen papá. He is a good dad. So if you want to say dad in Spanish, you can say papá. If you want to learn to speak Spanish, you can get my course 3 Minute Spanish at www.3minlanguages.com. Use the code WELCOME at checkout for a discount. Gracias.